Ha. Namaya we. Ia, jumbo, ripengrang. Easter Sunday-na ra·brahana. Wak. Oi. Dal·e haba nira sipong de. Easter Sunday-ni wak. Easter Sunday-ni do·o. Alu. Ripengrang do·o bipangrangni mangchiping donga. Aro ra·bagimin mitamkode songoniko breana, iarangde bajarni dariko ra·bagiparangsa. Uarangkode songoniko rimaigen, breaha bang·en. Easter Sunday-o cha·na sigiparang iarang. Na·simangchi Easter Sunday cha·ma cha·chimja ripengrang, chingade Easter Sunday-o cha·a indiba, nibo. Wakming alu, do·oming alu songnakenga ia nibo ripengrang. Iarang baibatokaha bajarsini. Dal·de Good Friday bajar, ianga chinga Sukrobar bajar, Doranggri bajar. Bajar neng·benga iarang. Mother India. Ha, bajar ya. Ayo, ada nih, sana ada. दोस्तों। Ai, bajarniko grapes ra·bana, grapes gisim cha·na am·enga da·o iako. Grapes cha·na am·enga dosto, ia nibo. Ai, ra·brana bajarniko. Nibo ripengrang, iako maiminga na·simang. Ade biming man·ja, chinga iako da·o songna am·enga, bhaji. Songakode mesokatako nakbe iako songna am·enga, ia fresh fresh Doranggri bajarniko ra·bara, dal bajar, chinga Sukrobar bajar. Ini apo iako song·gen da·o. Ripengrang comment-o aganatchimbone, iako maiminga, cha·ama cha·chimjama na·songchira, chingode cha·a, bimingde man·ja. Ripengrang iako da·si song·gipa ia, mesokatgipa bijak. Ia ta·rake norai, ia chiangami cha·ani da·o. Iako da·si song·gipa, ratgipa, ia. Song·ako mesokatja, indiba ian bhajiaia, mamungko bon·gija. Ia nibo. Hello, ripengrang, sangsata rimchaksoa ia angni gitalgipa vlog-ona, ripengrang, dal·de Good Friday, an·ching pilakan ma·sia. Da·o anga cha·man ringmane, gilja re·na tariengaha. Re·angna am·engaha. Na·simangara namchimengama, angade namenga. Ka·donga, sikgimikan namchimenga. Da·o chinga re·angengjok. Na·simang angni vlog-ko namnikgenchim ong·ode, like, share aro comment ka·na gualpanabe, aro last-o subscribe ka·pabo mo ripengrang. Niangbo chingni vlog-ko, chinga da·o re·angengjok. Sal rakenga dakle. An·chinga ia dakgipa ka·sina. Hai. Na tarigujake? Tarigija ina menga. Le mamiko tarina am·gute. Babu ja·rikna am·engana. De. Chinga da·o re·angengaha, ripengrang. Manisa. Iako. Sal rakenga, dakple chingchide dal·de gimikchin rakenggen. Ripengrang na·simangchira Good Friday-o salo gilja ka·ama, walo gilja ka·a, comment-o ma·siatpabo, chingode salo gilja ka·a. Da·o sal ong·engjok. Chinga giljachina re·anggen, da·o sokangeming na·simangnaba mesokatgen, chingni giljako nikaha na·simang angni vlog-ko. Da·o aro mesokatgen Good Friday-ni vlog-ko dingtangmancha. Ia nibo, chinga re·angengaha. Gilja icha brot. Ha. Salakoba balo baloni gimin ka·sinpilaya. Ha, an·ching ayo. Salak sini. Au, nang de peni sini nang ni ayo nete. Tanya ha gilja. Sale tongpajok. Ia angni ripengba re·bajok da·o giljachi. Biakode ang vlog-ode niksmaigen. Bia saksa comedian. Bia saksa comedian ong·a. Tango gilja jokmane mung chinga ia mung bepet taigen, na·simang nina·gen, bia bepetako. Ia nibo. Chinga da·o gilja napgen, okay. Talakenga mo, dakple. Kasina ia dakoba. Gilja jokbaha ripengrang ia nibo. Ia agregipa amua giljao tom·tom dongja, sala hala hakgipa chrikgipa nibo noko. Gilja jokaha ripengrang, chinga da·o nokchi ingjok. Jokaha gilja. Ia. Hai, re·naha nokchi. Hai, re·gnok. Jokjok gilja, nokchi re·eming. Noko aram ka·gnok morani. A·palrangna basalaka nokle. Ian cancer ong·a. Ia nibo. Rora mangiana. Santi dake. Nok sokjok ripengrang, da·ode chinga dress change ka·eming aram ka·e nok sokbaha. Bye bye, nisoenggipa sakantikon mitela.